Albert umwana boda boda kurukaroka twabete no gukumigoro era abantu baito bakwetaga getirimo kia ichuni nande no tubwata mabera sana sengenja abantu ni family batigira abana bake serikali yale uwanja barete ase para koru ichuni koja karoka ase getirimo kekega getirimo kekege tuare gendo ko kunga climbing anda kana bachigali jira karo egali ya toire break ose egali ya sirugo tire bwato mosigo nabego soera bu climbing era pare yenyore nga nebwate space isaine ase chigali kare ya tokire break ya nyare go gutirumboka etoko sabe para ya ichuni metamaywa para nerere igorere rough road pare yenyare komurorwa ebekwe ram karabe kirwe ram chigali jiri nene chibwato mosigo jitariko nyara gutirumboka getirumboka gichuni kia tu are diversion ya enda ya soka metamaywa wetera ase chiro ye chiombe igora ari goeta nyabiemba igoro goeta pare yebe kwera chigari jirije ibwato mosigo morito chia etororo chia soka metamaywa chia na Nairobi amarieta ngoro kuri Chad Mokwa ndo mochema na igakeroka gucha na motore na mayanda manene ase gento gya penetiga igoro na nderende bono ntutware gusaba ne community yaga iga gente kenge chikoirorera gwetera ase serikali yaito tigabarige mekakati moso amangana traffic yaito yogembe erare oizo koligere Kisi county ase traffic yogembe gotara bakeke karoke erare tonyore traffic yaitangera mashaga iga police station tagwe traffic yororo kusema simba barundi bechi pikipiki ntwasirete abarundi batatu oyo mona makara ko endi lakini abande na batokoro basombi na barobuga iga bechi pikipiki asa abantu ba